Hello guys, welcome back to my channel. Kinika ase o mian? Bhali ase na? Moi bi bhali ase. Aro aji moi kinika dikhi ase? Etu notun style ase de, moi la hairstyle to. Sundur dikhi ase bare. Aiya, gorom pra pura biji ase de etu e. Moi la chuli pura biji na ase. Aro video na banai na bishi din hoise, etu karne update kuribole karne kurina aji enia video banai ase. Aro moi la side part te aro ekta manu moi ke hasi ase. Aro life te eman gorom, aya, zindagi to gorom pra. Etu aro moi hosa la mane healthy hua nohoi de, mustu hua nohoi, etu gorom na, gorom pra mustu hoina dikhi ase de. To light bi aha nai, sabi. Light bi aha nai, ena kurina yate moi la brother in law ase, moi la hubby la bhai moi jun ena buhi ase, tai etu jackfruit la kiba olai ase, tai tu banabi koi ase, to etu bi banai sabo. To moi la video sai thakibi. Aro yate apni khan dikhi pai ase, washing machine rakhi na ase. Ghor bi moi enia aha piche te, ki kobo, shadi kura laga itya tak to arrangement thik hua nai. Sabi. Etu yate machang thakishe na, shadi kuro koa time te bona machang enia thaka to etu pura olai dishe. Olai na aro uphale rakhi na ase. Aro utu bright moi aji dholaishe. Letera thaka pra. To ghor la compound bi itya tak eneka messy te ase aro etu bathroom bana bi complete hua nai. Sabi. Etu bi ghor nabana age te kona ni temporary kona etu enia banai kena ase. Etu complete hua nai. It's still there. Sabi, kam kuri na ase. Aro finally light aishe. Aro moi la fan to tortoise pra bi slow, slow mo te enia jai ase. Tai ki banabole koise moi najane. Chips banai na bi khai de. Dura ata banabo. Aro pursung moi koa tu, pursung la video to etu to steam kurna kha to iman to khas to nai, iman to taste to nai. Hoile sabji karne kha bhal ase enia kacha to. Na khabo lage. Tu la talent dekhai to. Etu ase ni tu la talent. Aro yate moi la heroine khoraishe VBS pra. Thang yang inya wai. Ha? Hem. Hem sa nyau ba? Wa. Hem hai halak hai halak phabu. Hem nyau yang e. Ngai ni lok lak chia. Wang lam bu no. Guys, etia moi la rabbit dekhai dibo de. Yate ase de rabbit. Honey bunny. Khomai ase. Ayo, eku nai to, tohan ke dibole. Moi etia anibo de. Etu ase de. Etia khomai ase. Bacha khan toh bhoi nakhai. Hoile dangor wala toh, ma toh bhoi khai. Iman thuribole nade. Hoile etia toh mani ase toh. Una, honey bunny. Iman dangor ase. Honey bunny. Tahan ke bhat bisari na khilabo etia. Mais, makai. This year toh olop bishi khaise. Last year toh khai nai makai toh. Kha toh khaise, hoilebi iman kha nai. This year kha ase manu. Masti, Sudan! Kau mun jale aibi de. Phone bi aise de. Jackfruit kha ro masti ase de. Jackfruit toh moi bishi khushi pai de. Aru paka, paki ja khabole eneka mon. Aru eman toh paka nai. Olop mitha hoise na, etu khai ro, bhal ase. Taste ase na. Life te eman gorom ase de. Ya. Aro moi tohan ke na ekta surprise dekhabo de. Rukhi de, sabi de. Yate kun ase na? Eman gorom de tai, taike thanda lagi ase. Sabi to. Jui cholai kena. Ayo, thanda lagise? Oi, oi, thanda lagi ase. Awe, ya san yali ase de. Life te ena challenge kura to mamuli nohoi de. Ai, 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 parise de. Thik ase, jui te buhi thaki de. Oh, apni khan dikhi pai ase na yate? Butterfly. Butterflies. Oh, they are having a good time together. Sabi. Aro ajikali, aji la dhup, aji la weather, sky, oh, so beautiful. Sabi to, iman sundor dikhe nohoi. Wow. Aro yate poila moi ekta video banaise na, etu garden la to. To yate enia olai na ase de. Moi laga ki ki chis tu, etu onion khan laga to sob olai na khai dise to, etia etu khan bachi na ase. Marigold flower etu khan bi bishi olai na ase. Sabi. Aro yate tita kuti la ghas ase etu. Etu ke bi ase. Aro ginger khan ase. Aro yate pudina ase. Mint leaves ase. Aro ki ase? Local la kiba coriander leaves ase. Aro etu beans la eneka olai na ase de. Sabi. Moi la ghor bahar toh enia ase. Jua kali toh thunder bi bishi marise, pani bi bishi girise na. Sabi. Moikhan ghor osor la nala toh pura enia hoina ase de, aro sabi. Sabi. Ete pani toh etu moikhan la etu bridge etu tak ke bi helai dise. Sabi. Tera kuri dise etu bridge bi. Sabi, pani jala dise. Enia hoise de. Moi la pasina sabo mon ase. Sabi. Eneka giri na ase de. Ephale bi olai ase hoile eman nade. Pasina sabi. Mamuli gorom nohoi. Aro yate moi laga titi. Titi po. Moi logote bohile ahina ase tai. Aji toh etu pakabo de, bamboo shoot, bamboo shoot la sabji banabo. Etia bhat toh pakai loi ase, etia bamboo shoot banabo. Aro yate yam la leaves ase de, etu enia rakhishe koile toh bhat biya hoi jabo, etu karne etu toh katibo, ena koina olop sokabo. Sokabo nohoile etu bamboo shoot la etu pani lote pakai na fridge te rakhibo. Ketia hoile bi khabole na. Bhat sat bana toh shuru hoi jaise, etia bhat bohai na ase aro etia sabji toh already paki na ase, etu aro modify kuribo etu hi ase. Aro etia etu yam la leaves ase de, etu age te moi koa nishina etu ro chutney banai na fridge te rakhibo. To ketia khabo mon hobo etu time te khabole, nohoile enia rakhishe koile toh biya hoi jabo etu karne. Tu nya phelao la na. Aro etu tu jackfruit la guti ase de. Etu seed na enai kobo. Etu sabi. Aiya. Etu chutney banai na khabo. Etu alu nishina ase. Etu sob ke kuro ena hoina fry kuro. Etu nimok masala te. Bishi slippery ase etu. Tarara! Rati hoise, hoile etia bhat chat banai ase, khatam hua nai. Etia sabi etu banabo. Piyaj, aro etu nimok mas ase de, etu fry kuro, aro etu jackfruit la kiba seed na etu ase de. Guti etu boil kurina rakha toh etia enia kati na ase. Toh etia fry kuro. Gorom ase hoile bi jui te bohole olaise. Etia nimok dalibo. Bishi bi nadalibo. Iman dalibo. Etu mane nimok mas ase. Etu olop pakibo dibo. Aya, chuli ase, aya, jui toh. Etia etu dalibo de. Aya, taste hobo de. Jui toh bishi sara. Etia dali dise aro olop olop rakhibo. Aro sabji toh etu pakai na ase, bamboo shoot la, age te dekhai dia etu ase. Etu green leaves aro enia boil khabo lage, moikhan na, moikhan la sehet karne toh boil hi khabo lage. Toh aji la sabji etu ase, chutney etu ase, aro papar already fry kurina ase. Etia pakise. Enia ase de. Moi taste kuri saise, bishi taste ase. Light bi ki hoise? Ahibo jabo, ahibo jabo. Guys, light bi ahibo jabo, ahibo jabo enia ase de. Aro gorom toh nakobi sabi. Moi la hubby toh pura pasina para hi gao dholai loise. Aro moi eneka gorom para over kiba hoi jaise. Kinia bi kobo na. Batsurat opor te aro batsurat banai dise. Etu karne marriage life toh not easy. Easy nohoi na, dero bo. Na? Toh easy nohoi toh, aji la video toh iman te hi rukhibo. Toh next video te log pabo de. Bye bye. Thank you for watching.